Inut asarpimar asomar bang kethom hem chipi te kangruisi. Anut kaprek asarmar along ke kadun o paya. Ai, pirthe ta phiri thung eme-ong hela ho. Risomar okorjang ke ingbo besi sarmar sarpimar si ingbo re bo. Epi soso chirim pakan ing komarli non hura din akai meme. I la nang inut ke kai kita kijui blok ku. Bang nangjirpo atum ke bang ke tangka ke-income lok lok nang ke la chainong alo chelong alo ason la rong jui phoi titi no. Ba sarbura te he. Asopo apo hanta chelong chainong pen ta pangbar ike. Kopi a-news lang ma ko laso sarmar pen sarpimar kachingbo news iklang het lo yo. Lang thu loi lo ko a-news ta. Ah, thik ave de po de, non malom sarmar pen sarpimar chingbo pik ta ho, mo ke nang ta mane phan ingbo pon de na he. What? Ingko nang e chinidunde tha, bang e Timung hem sarbura ke bang e sarpimar hang kat pon jui puthulang he bang ahem bang ave. Wow, laso sarbura ta lapu an thek ma. Pu ke anta sarbura thek ke sar thong aso ta ke dak thulo buko. Ananta sarpimar kat pon thek lang ma ko la ba de. Ai, pirthe ta ba, sarpimar sarmar kangbo un ta. Oh, non malom newspaper ot e ajak ding ong lo ho. Kopi pisi non malom kacheplang ma langdun phrui phrui na la. He, kopi lo de lake yo. Inut asarpimar asomar bang kethom hem chipi te kangruisi. Anut kaprek asarmar along ke kadun o paya. Ai, pirthe ta phiri thung eme-ong hela ho. Kopisi ketok thulang ho lang thu phrui na la. Ba, niphai throk arni September achiklo. Inut asarpimar Vothatlangso ahithi an Hantharbo kachenamdunji pura ketep thlot pen. Inut asarmar along bike chethapdun thor amat banghini karap jui tong o paya. Chi, chi, lahai a-news ne langle ho. Ai, ai, kevar masi lo. Pirthe ta komarli non malom ke. Risomar okorjang ke ingbo besi sarmar sarpimar si ingbo re bo. Epi soso chirim pakan ing komarli non hura din akai meme. Opo? Oh, kopi mati ko ho? Kopi apot lapu nang nang mek selok ren ke ho. Japo dali, japo dali. Nang kai konat lo kedam le po ke ho. Nang sepo ta risomar tang lama tipo. Lasi kijui dam po tipo ho. I la nang inut ke kai kita kijui blok ku. Bang nangjirpo atum ke bang ke tangka ke-income lok lok nang ke la chainong alo chelong alo ason la rong jui phoi titi no. Ba sarbura te he. Asopo apo hanta chelong chainong pen ta pangbar ike. Pangbar bete nang si plang plipik le. Nang pen lo charli ra pen osomar atum ke bang ke sakori long lap lap lo. Nang ke sita non anta. Adak the-ang bak ta opo kelo tangka nangpitha. Ingting kuk ta kelo tangka nangpitha ponchon alu. Oh, ahok ta lo pu. Kolo phoke ba nangpajirdun lok tha ho. Ei, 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 na phoke phoka ma tangka ave nelong ke. Ave li ti, angkhi si lang nangpik le sarbura si. Halang ne non la ana kiduk pon mo ne sepo han ke ne ke tangka lakh lakh si pi ti. Wah, o peya. Amethang ning si amo ke bangve keplang pe kachethurlun pisi. Asopo han ke alakh alakh si pi do, wah, chodak mo ke ma. Toe poe, phoke ve, toe po. Dai ke ave ho, pi han ko nang phoke ke. Kijui phan tipo ho, pocket khali ke kijui arjang phoi titi. Ha, harlong thapon ora chepar dik se kapak ma ko. Ai. Toe po, chingki me ma tipo nang e toe, phoke ve, phoke man ta miti. Bai komarli nangtum ta la kijui na la tangka ta poning ma nangtum pi han ma nangtum la kijui phan tangka ke. Bai po ingchir duk te chuning mati ho. Hem pen an chupon ling jui dam mo pi kalo tangka chupa ina lang ke. Eh, po nang lahai chini lo di kolo de tangka nangpi ho to. Ai ko nang ta hedi. Lar ni vang ni vang nang polong tangka hang re pen akaprek eson bak klem tha ko nang ta. Klem pu tipo ho. Apor nang pon sina apor nang lele la. Eh, mo nang so kedak kesar kikri hura poran hedi. Ha ni pu ya room pen phoke chen bora ingbono da. Thanks po. Tonte po man si tonang de ho. Bai osomar ning kajoin no renti da. Ene, ene si arni vang ok an kepacho thang ta suli vang ve. Lason son osomar phan te methan alo chepangreng pon rong si kemethulo. Hala ke bichai non ke nang hungpi alang. 3 hours later. Ko, Jangja. Kopi mati jubuhu. Koson, nang ok pini neke rengno ne bo. Rengno ne ko, ekdom phrang chen ho, pi apot. Ajat pu ta kali, nang apot mo ke vang ho nang tur jang pler si kopi apot ma pu. Eh, ko jubuhu lake pin puri noi. Laso ne po kaike nang pang thek thu e, ong si ne te ning tur dun le lo kai ta. Kopi an set mati ho. Ajat ta kali lo, ladak thang bak ingting kuk ta. Nang pen lo charli rapet atum ke, sakori long an elo, tangka ke income long lok lo, pupo. Nephan abang te, nang ke chainong alo, chelong alo sonsi rong jui phoi an cholo, pupo. Labang osomar pen apangbar lok le, pupo. Lalo, akam lo lahai atum ke. Kolo, hala itum a-classmate, hala Timung, Rongpi, Senar, latum pen le bona apangbar ke di. Matum pen lang ma, latum bang thom sina apangbar ver lo kaita. Lason son tiko epa epu atum ke, la itum classmate bang phokep along pen an labang ethom vet mati ko sakori kelong, lasi labang ethom vet pensi nangpangbar re titilo. Hala itum an suse nangkeplangdunde amo nangkevangdunde atum pen ke nangpangbarbe mati ko. Hala Ingti nangning dopo. Hala bi kanghu le police atum kenep chek he. Hala pen ke itum ha nangpangbarbe mati ko. Lalo, la inut banghini sakori longloklo latum pen det nangpangbarlo, ining arlo alam thek nang-arjuje pinlo lahai atum ta. Dak ko jubu, ne phu hingno lap ong, ha Timung hem asarbura along dam rong nang da. Pi akam? Ne ning kangsi ong ko, tomo chethan dam rong nang. Eh, Timung hem asarbura ke abang do-i ko. Pi apo, nalo damjui ke? Ingko nang e chinidunde tha, bang e Timung hem asarbura ke bang e sarpimar han katponjui puthulang he bang e ahem abang ave. Wow, laso asarbura ta lapu an thek ma. Pu ke anta asarbura thuke ke sarthu aso ta kedak thulo buko. Ananta sarpimar katpon theklang ma ko la ba de. Ai, pirthe ta ba, sarpimar sarmar kangbo un ta. Ne ke tong tong piso chevan ve ko jubuhu. Pi apo? Hei, ko jubuhu, van hai hei, van chichi ta laso sarmar sarpimar kangbo vur pakhui er lang an tik tik chevan ve ne ke mo ke bang along kadunjui polo. Mo ke ne piso ta bang along kadunjui lote ne ke chardep thang pole ko. Here duk ho ne ke. Bang Timung hem asarbura aso ke dak bani si sarpimar katpon theklam dolang. Ai. Ahaha. Pangchampo dei ne ke pangchampo. Ohoho. To jangja. Timung hem asarbura ke bang avelo pol itum le tomo chepata rong na. Good idea. To pangcheng oi. Aching kep chik dak hangse re kopilo ante. Nangkarju ke joi ta ko. Lante he lelo ko. To nang nang-arjunon yang bar ke. Arpong athe pu ke kopilo ante. Bai ko jangja, osomar ta han karjuju apotsi nang-arju re bone han ke. Lante boti lo ko. To, nephan arjunon ke. Arpong ketheng bai kopilo ante. Ye, ko nangkarju ke joi ta, therang athak aphan lo ko. Ne nang-arjupo de non ke de, thekthedet pon de ne han momo nangpachoning ke. To, cho. Arju pakano de jubuhu de, arju pakano ho. Eson ahormu, laso ahormu ke, Harsun Hanso Jangthu Ingti Birik pen tun pame kapo. Sita mo tun tang-et jat-et kecho apor lo pute chochedet bar chor titi lai kopi ahormu lo ko ante nangthan tha. Eh, kopi ahormu lo ko lake neta thek tu therem lo ko lake ho kopilo ko lake. Eh, chinine ko jangja, kopisi nangkarju tare ma. Tespat lo ko, tespat ke nangkiji pon susu de titi behen te. Oh, tehe ko di. Oh, tehe ko di kalilo nang ke momo nangpachonangpo. Dao, momo chodam silo. Ai, poisa kave pen. Penap chokche ma jangja. Dei ko chokchelo, kechak ta mechak nangpo, da. Dei ko nang nang-arju ta bare le monita, da. Ning chepa-ari nati ko, ne cholong nangtang cholongpo. Sita tangka kepi nang ke ne mati ko ho. Oh, ba news ta so news ta langthu loilo ho de. Ko-ansi laso sarpimar pen sarmar ta kangbodet lang ma ho lang loilo laso news ta. La news reporter atum ta non malom ke sarmar sarpimar kachingbo lahai si langdun chari rong etilo bo. Akaprek a-news ke klang amatsi klangkli ke yo. Atumi atumi dikdak behem abi kangbo. Timung hem achainong bang kanghu lahui ke klangkli pin ke yo news along ta. Ave la sarpimar pen sarmar kangbo si chok. Long. Abur ba la ho la-anset kangbo un are latum. Kopi a-news mati pa ho la-anset kelang parsi kere. Kopi a-news lang ma ko laso sarmar pen sarpimar kachingbo news si klanghetlo yo. Langthu loilo ko a-news ta. Thik ave de po de, non malom sarmar pen sarpimar chingbopik ta ho, mo ke nang ta mane phan ingbo pon de na he. What? Herak ame ave nang. Lason helo he nangpo han kipu nangpo, nangphu tarlok ave mana. Kali tipo, asarmar pen asarpimar atum kangbo ke-ongthu onglo, lasi neke avur ma pima pulo, mo ke laso avur ta nangphan nang-un ponlok na pulo tipo. Inut le lapulo pura anuttin mar ke lapuson lap lele. Kalang po, kalang. Sorry, sorry. Nesi chokchelo po, nesi chokchelo. Sita eson alam dolang po, hala bang ini ta nening oilak. To putha, kopi alam si nang ning ke oilak lo to putha to. Nang ke nephan det si, plangple suli le amo angve pu nang pure titi pu ke alam methang ke chibikok si. Me, me ma. Oh. Me kodak si ke plangple kasuli le kedo, kopilo ne keklemkle ke. Eh, nalo soni sini la newspaper lang are chot ladak ingni lun me chinghi pare chot he ne ta thek he sone. O pe ya nephan si ladak ingni are doret nang puthu ko. O, pulo, kopilo te nai klem ke ante. La nang me keso kabong long chen chen la-an akethe kethe anta nang theklongle lang ma. Kopilo. Kopi alang, la non nang kedodun ahem, komatlo kekim ke, ne si kekim. Nang non kachingchoi lai achoi, komatlo kenam ke, ne si kenam. Nangphan acho vang ata vang ok an matlo nangpacho ke, ne si nangpacho. Lahai hem hormu hortar komatlo kenam ke, ne si kenam. He? Kopilo lake ante yo. Kopi ahormu si kekoi roklo lake yo, ne kenam longle mati lake. Kopi ahormu lo lake ante yo. Jo ko, kopi ahormu lo lake nang lang untha. Lama po, la ante. Ayo. Kopi ahormu si kangbop derlo ko lake. Lama, la ante, time bomb tipo. Konat pensi laso time bomb kevang hamlo. Mesi kasemar tipo aya. He? Kopi chonsi nang time bomb kasemar nang mati ko. Nang si kipulo ke po. Eson bak keklem tha, chainong alo bi alo son jui phoi ri noi puke, lasi neke time bomb semar tanglo. Sita nang than nang mati ko time bomb do pu aya. Ne kamatha ke, a bomb semar joi po bi joi po pangbop der po. Mo ingbop lote nangtum ta ase arjulong po. Anke nang ta surprise det po pulo ti. Ai ko.